Tau ntses nawb. Ntses mas. Kuv mas nyob tim ntug thaij dluab xwb na, lawv mas zum txwj. Coob coob heev, ib no ib ntxab xeb. Ob tug twb mus ua ntawd los. Ib tug ib tug. Luag ntxhais ntxhais tuaj txaug tes los nej. Ua tau ces tseem vim nom na. Ces tseem vim nom. Tus muaj los muab tau ntau, tus tsis muaj los muab tau tsawg los peb sawv daws ntsib tej tej ntxwv xwb. Sawv daws cov nyiaj kis peb nkauj cov yuav npias ces ua li nkauj teev ib tug tsis yog tsheej li, tab muaj tej tus tsis tau ib yam noj keeb xwb kuj sawv daws kuj sab ntev, puas lawv yam cov niam txiv ces puav leej muab puas puas yig ntsuab. Tus no ces kuv tus hlub os, tso tuaj tus hlub. Kuv tus hlub ces haus txuj taus li los. Cov no ces yog kwv tij phooj ywg suav dlawg na. Npias hab kua qaab zib los cawv los muag li ne.